Selamat siang, selamat datang di Simpang 4 Rembige. Kepada adik yang mengendarai sepeda motor Vario dengan plat nomor kendaraan DR2198CA, adik belum cukup umur ya. Silahkan tukar posisinya dengan ibunya. Ibunya yang di depan, adiknya yang dibonceng. Hai semua, aku Raisa. Jangan lupa datang ke Senggigi Sunset Jazz hari Minggu tanggal 3 November 2019 di Pantai Kerandangan, kawasan wisata Senggigi, Lombok Barat. Karena kita bakalan nyanyi bareng dan bergalau-galau bareng. Jadi, I'll see you